Mheshimiwa James Orengo, gavana wa Siaya, Mzee Emeritus Chief Justice Mheshimiwa Maraga, ndugu yangu, rafiki yangu Sifuna, ndugu yangu mdogo mwingine Babu Owino, gavana wa Murang'a Kang'ata ambaye nilikuwa naye bungeni, ndugu yangu Mwashako kutoka kule Pwani, dada yangu ambaye ametoka Kiambu na timu yake, Madam, I don't know why I always forget your name, Pauline Joroge, thank you so much. Abangina mwacha lero mbuyamole mwensi Nyoroki yango iga Nyoroki iga mwensi amanganango kwana make omwana ominto kibagendi yabono kwaire ya njwa kwaire njwa yabono kwaire. You opposed me for 20 years. We never fought. We never insulted each other. You've gracefully matured onto the job. Keep it up. I am supporting you. You are my son, you are my brother, and my friend. Mwakero mwano chinkobi. Fire! Bono ntoligo korago soli. Emese jimbu atentangani. Simbo mwana bwarati. Watumbira abantu gane mioro. Nechinsara. Bambu atiero liane. Esenye nchona tebete. Kwa veiro moibia. Goko ibakirege ntokorue county. My position remains. I know moibi. Nande tindi koire na magega. No bogava nankoligia. Nande ya ninche. Inchego korusia. Ninchego korusia. Teresia baba boli. Baba Teresia baba boli. Dembobe. Egento yakabere. Molenda abantaba. Abanaba ya. Owatigera amabere omwana. Nabo omwana akonyuma bere. Ababa UDA. Igo bakonyuma amabere onsipi. Nanda bao niege sanda. Bao nina kiregento. Twaiwananire. Arambe. James Orengo omugaka Maraga igona tugamesa abantaba baminto tobwatesie elieta lyao neligiya narogo kwana na matiangi banto bamo nyama ya chire lindo nyasago sesenie ayeno muya bwaterana n'Orengo bwaterana n'abantaba tochenchi Kenya abantu bakugamba bono nechingi tichoro sana amarubi nyasaba sesenie mocha mongo bogavana. Your Excellencies, these people told me before you leave, mbebe ndizi za kisiki dogo mwende nazo. Chivese chane 1,100. Babu, this is the money. Thank you, my brother. Omwano yo abagusiba limole Nairobi. Twamuire moe babu chikura. Momo echa Nairobi. Omoishoyo no muya. Ya nakayolea. Monde ndere na Sifuna minto. Molende bonsipi, God bless you. And God bless Kenya. Hey. Jamii ya Bagusi. Umeona mheshimiwa ameingiliwa na political spirits. Ameingiwa jaingiwa.